Azamat seninden aytarım, yüzünden can açsam nege? Kaya kagana varmayın deni kazaklar tosot al nege? Оңбығын қазақ тетіге қақшатып, қырғыз елімді қары қыраның ал деле. Қары қыраған оқшоған төрімді тартып ал деле. Ажы осын ател құрам деп, көлімді тартып ал деле. ЮНЕСКОға топтошып, жүгірішіп бар деле. Борсок кымыз боз үйді биздики дей сал деле. Казактын колу жетпеген, казактарган өтпөгөн, бир элең акындар эле кал деле. Жериңди басып алса бирөө келип, душмандын маңдайына барыш керек. Талкаласаң элиңдин ынтымагын, таш үстіне талпағын жайыш керек. Мұрасыңдың ұрудаса бірөө келіп, маңдайына қылышты сайыш керек. Алырас қазақ барып ЮНЕСКОға, бұл ақ боз үй біздігі деп алып келіп. Әлемі қазақтар қырғыздардың баласы деп, қазақтарды патентте алыш керек, ай-ей-ей-ей. Сүнгелер кезін айтып қойғын, халық ұл ол ядай асыл елім. Әлемі қазақ қырғыз деп айтасың, Азаматтын қазақ деп неге айтасың? Андай болсың алдыңа бағытталғын, алға қадам шілтегін арышталдың. Азаматты душман көрсөң алы досым, жүрегіне бір қанжар сайып салғына, ей-ей-ей. Ушул азамат манасчы болсо, казакча булобонго канмак экен. Манасты казакчалап айтып атып, залдын ичин дүң кылып жармак экен. А бирок чоң шүгүр дейм кудайыма, манасчы болбой акын болуп калган экен. Эгер булобон менен айткандан алып манасты, Манасты маң қағылып салмақ екен ағыға.